say methodology. This is a methodology of public participation, and for Kun Pirat, in all kinds of community he works with, he goes through these steps with the final objective of community empowerment. And maybe here we can also explain to you in each step, from inform, consult, involve, collaborate, empower, what we did, and that's actually these are real photos from what we did. Maybe การช่วยทีละสเต็ปครับซึ่งอินฟอร์มเนี่ยมันก็เป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นเขาเรียกว่าประชุมชี้แจงทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของเป้าหมายการที่จะลงมาทำงานเพื่อที่จะลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลหรือใช้พลังงานสะอาดเข้ามาโดยผ่านการบริหารจัดการกลุ่มที่ไม่ได้เน้นการแจกฟรีแต่เน้นให้สร้างกลไกการตลาดเพื่อเอามาขยายงานครับก็คืออินฟอร์มSo before basically coming into the community, informing them on what we are doing, what are the main objectives and all that. So one-way communication from me and Kun Pirat or the partners to the community. That's been เมื่อเราให้ความเข้าใจเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาซึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาลึกขึ้นแล้วในฐานะที่ปรึกษาคอยตอบคำถามคอยที่คลายปัญหาความไม่เข้าใจต่างๆเพราะเรื่องนี้มันเป็นค่อนข้างเป็นเรื่องใหม่ครับ So the second step consultant, they will have questions, they will have comments on okay what is the project about. For example, actually อันนี้แถม when we actually came to the island, they had the impression that maybe we were here to give away systems, right? So that passing the we inform them, okay, there needs to be payment system, there need prepayment, then consult phase comes in, feedback from the community. They will ask, okay, then how are we going to do prepayment? What would be the structure? What would be the amount of money that you pay per month? For example, that would be the consult phase. ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะเริ่มมีความไว้วางใจกับเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับพอมีความไว้วางใจเนี่ยเขาก็จะเริ่มแสดงความคิดเห็นบางอย่างเห็นด้วยบางอย่างไม่เห็นด้วยนะเพื่อที่จะมาเอาข้อตกลงกลางนะครับในการขับเคลื่อนกลุ่ม Yeah. So after the questions phase, then they become more involved in designing their own system. So actually, when you see here on the board, you only see size L, but then once we came and did the two process here, we also got feedback that actually they also want a freezer system. So that's how we came up with an XL system, and that's why it's not on the original presentation because this is actually coming out from the involved phase. ซึ่งคอนซัลท์อินโวเนี่ยมันกลับไปกลับมาหลายครั้งมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นความเข้าใจเพื่อที่จะเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเข้าร่วมเนี่ยดังนั้นเนี่ยตรงนี้ทำหลายครั้งนะครับ The consult and the involved phase will be a recurring. It just go back and forth until we reach a common understanding between all the developers and the community. พอหลังจากเขามีความรู้ความเข้าใจความเชื่อมั่นที่กล้าที่จะแลกเปลี่ยนเนี่ยถัดมาเนี่ยเราก็ต้องแสวงหาเครือข่ายการมีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมนะครับอย่างเช่นชุมชนที่ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าความเห็นจากอุทยานว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้หรือพลังงานจังหวัด Yeah. The collaborative phase, then we will need to involve more stakeholders into the project. For example, we have Satun PEO. So PEO is a provincial energy office. So they are the subset of the Ministry of Energy, but they are here in the province. We also have them as a stakeholder because this is their area. We have community network, which is other islands who are successful, and they come and exchange and give their views. So we have the village chief from Kotchik, another island, coming and giving their ideas, right? And of course we have GSZ and all the other, and we also have the national park, national park. This is also a sensitive area around where the people live. So this is the collaborate phase when ideas are sourced from not only community and us, but also the other stakeholders. เมื่อ4สเต็ปเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการวอร์มกลุ่มและวอร์มความพร้อมนะครับหลังจากนั้นมันก็นำมาสู่การจัดตั้งกลุ่มนะครับซึ่งก็มีหลักองค์ประกอบที่สำคัญอยู่5กอเรียก5กอนะก็คือกลุ่มเนี่ยการรวมกันของสมาชิกนะครับ2ก็คือกฎระเบียบนะครับ3ก็คือกิจกรรมว่ามาทำอะไรนะครับ4ก็คือมีกองทุนหมุนเวียนนะครับประมาณนี้กรรมการ So
empower phase is the final step where the community then steps up to become owners of their project here. As you said, that here the island they are self-owned and they self-manage. So the empower phase on the methodology side, we have to become empowered. We have 5 indicators. So first is the having members or a collective member, more than 5, more than 10 people. Here we have around 35 people or 35 households which are collective. So we don't have members. Second, we have to have the committee. So you've seen the 3 committees which were elected as well democratically, and the third phase is the actual activity which they're doing here. So the activity of this group is solar home system and electrification, right? Fourth is the กฎระเบียบ so the กฎระเบียบ Fourth is the rules and regulations. When do you need to pay, which day, what if you don't pay, what happens, and you need to put down 3 months down payment in order to get a system. And all, we have a whole list of rules and regulations of the group. And 5 is the fund. Basically we have a book bank which they open collectively with the government savings bank, where they crowd all the money goes into this fund, so that it's not in someone's hand. It's not cash stored in someone's house, right? So this is the 5 steps or the 5 indicators of becoming a group. ก็นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ทางคุณราชาเนี่ยอยากจะหาความรูปธรรมของความยั่งยืนก็ตรงนี้แหละนะครับเพราะท้ายสุดเนี่ยไอ้5 กอเนี่ยมันก็จะเกิดไดนามิกเป็นเกลียวความรู้นะครับและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยเกิด empower ก็คือสามารถที่จะดำเนินโครงการได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันส่งผลต่อรัฐบาลไทยด้วยเพราะว่าถ้าเราเกิดกลุ่มอย่างนี้เยอะๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยเอางานของเราเนี่ยไปทำแทนได้ทั้งหมดเลยนะครับเขาก็เปรียบเสมือนเป็นองค์กรที่ช่วยขยายงานประเภทเนี้ยช่วยรัฐบาลอีกทางหนึ่ง So this is for GSS as well. These are the theories behind, right? And then when you see it in action, then you understand that when group or communities become empowered, they become like their own entity and helping us or helping Ministry of Energy reaching electrification projects. So instead of having GSS always going down to these islands, then they can also expand their network. For example, here you have a neighboring island called Bulonle, which was also kind of, let's say, a bridge from this island going to that one, because they are also families, and this is how things expand and reduce the workload of the ministry as well in terms of action and coming down to these islands. ก็นี่ก็คือภาพรวมของกระบวนการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อนำไปสู่ empower. So that's the overview of how we empower the community here. ก็เดี๋ยวให้ทนายอธิบายนี้ก็ได้ ได้ ว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องการจัดการนะควรจะรู้นะ So this is also how we actually designed the whole business model. It actually came from an old model of grants and how we actually tackled the problems which were faced by those old models. In the past, how solar homes were implemented is, let's say there's a source of fund. Could be Ministry of Energy, could be external, international development. They give it to an implementer somewhere who puts the system on the island, but then it's usually given to the community people or to the end users without having the community enterprise. So the problem here is what we call the missing link, the missing linkage of the solar home systems, where the end users don't have a connection back to the people who implement or the source of fund. And this is where this new model here you see is then everything is linked back towards a feedback loop. So source of fund here, Australian aid, GIZ, making a project team, which you have seen, and also having a community enterprise, which gives this feedback loop from the end user. We don't need to talk to all the members. The community enterprise with the committee, they are managing that and giving the feedback to us. Right? And then we also have suppliers or third-party manufacturers like these ones who also come in with warranty and maintenance, because in the past the technical problems are like maybe the battery is done washed out and they don't know where to go. Basically, usually they would just leave the system if it was granted because it's not their money. But here you can see that they will become owners of that system in 4 years, so they will
take care of the system much better than having a free system. So I would say this we can just go into more details about here, but I think maybe an overview will do at this point. โอเคก็เมื่อคืนเนี่ยมันก็เป็นเรามีการประชุมใหญ่ในโอกาสครบรอบ3 ปีการดำเนินงานนะครับซึ่งเราก็มีสิ่งที่เรียกว่า balance scorecard เพื่อที่จะมาวัดระดับนะครับคะแนนการความยั่งยืนนะครับเพื่อจะเอาเป็นคะแนนฐานแล้วเราจะใช้เครื่องมือเนี่ยในการวัดคะแนนความเข้มแข็งความยั่งยืนของเขาเนี่ยทุกๆปีแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ So this is a balance scorecard where we measure the ความเข้มแข็งของกลุ่มนะ ความยั่งยืน the sustainability of the group through different indicators. There's actually 7 indicators, and in each numbers you see here, this was done yesterday with the community people, and these rankings are not given by us to them, but self-assessment from the community group. So we will go one by one and show you what score did they give themselves. ก็ให้ท่านไหนไล่เลยSo สั้น the first one is how solid, or let's say how ready is the group as a whole. Like let's say, do they come for community meetings? Do they have exchanges between the members? And they gave themselves 4 out of 5. So they say, okay, we are good. We have a group, but maybe we can do better with community meetings every month, for example. Second is having the knowledge on rules and what they have to do. So if they need a new system, they know what to do. They know the regulations. If they don't pay, what will happen, and they give themselves the maximum points, 5 out of 5. Third is the business model and basically how they manage the pre-payment system and how that works. They gave a 4. So a bit of room for improvements in the sense that the payment could be more on time. For example, some actually do let their systems get locked out for 2-3 days. So that could be a little bit better. Here, this is on the 4th step is the expansion of new community members. So they gave themselves a 4. Actually, yesterday we also installed 3 more systems. So actually the group is still continuously expanding day by day, or not maybe day, maybe month by month. So that's a 4. 5th step is the let's say อันนี้มันต้องเรียกว่าอะไรแต่ว่ากระตุ้นการกระตุ้น So this is like how, let's say, when there's a meeting, do they have a voice? Are they allowed to speak up for themselves? Given a 5. 6 is the data. For example, the financials, how much money is in the group, is that transparent? They gave themselves a 4. So they could be better in terms of giving more information back to the community. And on the 7th is the stakeholder and how ready is how they work with me, Recharge, Ministry of Energy, and the others. So they gave them gave a 5 because we also have a good network of stakeholders here. In total, it was 31 out of 35, 88%. So then we say that next year we'll come back again and do the self-assessment, see if it's going up or down, and that gives us trend. สรุปสั้นๆก็คือว่าถ้าจะพูดถึงความยั่งยืนเนี่ยเราก็จะต้องบูรณาการทั้งด้านของฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพเชื่อถือได้นะครับซอฟต์แวร์นะครับก็คือระบบปฏิบัติการในการเก็บเงินที่แม่นยำลดภาระนะครับแล้วก็ peopleware ก็คือการ empower เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมนุษย์เนี่ยแหละคือเป็นตัวชี้ขาดเลยว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ So to wrap up, it's basically the 3 combined: the hardware side, so good technical systems; the software side, the prepayment system and how things are managed; and then the peopleware, which is basically how the people form a group and respect the community group. So I think those are the 3 main ideas here. Okay, Megab? Sure. Thank you for the presentation. I see you're talking to us. It's part of the feedback loop as well. Yes. Please. Yes. ก็คือขอบคุณสำหรับการ presentation ในการนำเสนอนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมี part of the feedback loop เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ I have a question because it's a Thai community. Here's the Thai Ministry of Energy. Would this have happened without foreign partners? That's question number 1. And question number 2 is, where do you see the added value of foreign partners like Australian aid or GIZ coming? คือท่านทูตถามว่าตอนนี้เราอยู่เป็นเกาะของคนไทยแล้วก็กระทรวงพลังงานไทยเนาะเขาถามว่าในบทบาทของ
ต่างชาติในทาง international ไม่ว่าจะเป็นทางสถานทูตหรือ GIZ เองหรือAustralian Aid เนี้ยมีบทบาทเข้ามาจำเป็นไหมที่จะมีแล้วก็ช่วยยังไงได้บ้างเนี่ยครับบทบาทคือในสถานการณ์ของการขับเคลื่อนงานตามระบบราชการเนี่ยมันมีเพนพอยต์อยู่สำคัญเช่นหนึ่งนะครับมันจะเป็นการทำโครงการที่เป็นสังคมสงเคราะห์หรือแจกฟรี2ก็คือแจกฟรีไม่พอเนี่ยยังเป็นลักษณะของเสื้อเหมาโหลคือไม่ได้สนใจสภาพเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเลยให้ไซส์เดียวกันหมดทั้งประเทศนะครับ3ก็คือกระบวนการ follow up ติดตามประเมินผลยังไม่มีความเข้มข้นดังนั้นเนี่ยการที่จะทำโครงการอะไรที่มันหลุดกรอบออกมาขนาดนี้นะคือเรียกว่าใหม่เอี่ยมอย่างเงี้ยมันไม่สามารถทำงานผ่านงบรัฐบาลได้ดังนั้นองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยจึงมีความสำคัญในการสนับสนุนเพื่อเราต้องการสร้างต้นแบบที่ดี best practice เยอะๆในระดับที่สามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับนโยบายได้นะครับแล้วก็เราเนี่ยก็พยายามที่จะทำตัวเราเนี่ยให้เป็นทั้ง operator operation นะครับ regulation แล้วก็ policy maker นะครับและท้ายที่สุดเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็เราก็ผลักดันไปอยู่ในคณะอนุภายใต้กิจโมเดิร์นไนท์เพื่อที่จะเอาโมเดลตัวนี้ขยายเพื่อแก้ปัญหาเพนพอยต์ทั้งต้น Okay, so I think the main problem with just purely Thai government projects and money is that first it just mostly are grants, so it's just given away. So there's can't really be a business model design around it because of that's how it's structured with just having a budget and doing systems without thinking about these sustainable models. So this is why I think the international money comes with a flexibility over that we can also design the business model around it. And the second is that with the funds which the ministry has, usually it's a one-size-fits-all, meaning that if this was a Thai government project, it could be that everyone gets the same system, no SML, XL, no catered or let's say tailor-made systems which matches their need. Because some houses are, you will see, super small. They don't need a fixed system. They can go with an S or an M. Right? And then the third is expansion to have a showcase and expanding it to the policy level, which currently the ministry is taking these showcases, Ho Lon Don is one of them, and putting it towards the policy makers, putting it towards a showcase that if you want to do a sustainable model for electrification, this is one of them. So this is going up as well. จำเป็นจ้า I would like to add a little bit. Sure. So after we first installation the system here, in the Ministry of Energy they established the working group on rural electrification first before it become the grid modernization working Committee. group. Yeah. Committee. So it's a rural electrification working group first. And GIZ is part of that as well. It was part of the committee as well. ถามผมเหรอ เราให้ฟังว่ามี working group เกิดขึ้น ที่ GIZ เนี่ยเข้ามาช่วยนะผลักดันจนกระทั่งผลักดันร่างข้อเสนอแนะเพื่อจัดตั้งอนุกรรมการเพื่อที่จะแก้ปัญหาการเข้าไม่ถึงไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยอยู่ภายใต้กิจโมเดิร์นไนท์ So GIZ helped to like push forward through this project and also the policy recommendation on the rural electrification push through the grid modernization committee as well. If I may ask, like, how many households of the total have actually opted to have? Because you mentioned also there are 3 more who add on. Yes. And the ones who are not participating, they must have their reasons why not. Yes. อันนี้ต้องถามทางคณะกรรมการกลุ่มครับพอดีท่านทูตถามว่าตอนนี้เนี่ยสัดส่วนของผู้ที่มาเป็นสมาชิกแล้วก็คนอื่นที่ยังไม่เป็นสมาชิกเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นี่คำถามข้อที่1ตรงนี้ก่อนว่าจำนวนก่อนครับโดยประมาณต้องเป็นโดยประมาณใช่ไหมคะครับก็ตอนนี้โดยประมาณสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มประมาณตอนนี้ก็มีถ้าว่ารวมเมื่อวานด้วยเนาะเมื่อวานก็มี62 ระบบถ้าพูดถึงในหมู่บ้านนี้ก็เกินครึ่งแล้วค่ะเกินครึ่งแล้วตอนนี้มาเป็นสมาชิกของเราเกินครึ่งแล้วทีนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มอีกในข้างหน้าจะเพิ่มอีก So around 50% of the households have a system
แล้วก็คำถามที่สองคือตัวคนที่ยังไม่เข้าเนี่ยเขาตัดสินใจยังไงอยู่ว่าทำไมถึงยังไม่เข้า หรือมีปัจจัยการตัดสินใจยังไงหรืออยากเข้าแต่ยังรอหรืออะไร ก็คนที่ยังไม่เข้าคือยังตัดสินใจไม่ได้คือหนึ่งตอนนี้ยังมีไฟของหมู่บ้านเป็นเครื่องปั่นไฟเขายังใช้ตัวนั้นอยู่ แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือคอยดูสมาชิกที่ว่าได้ใช้ไปแล้วว่ายังไงบ้าง คือยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจว่าดีจริงไหมอะไรประมาณนี้คือประมาณนี้ค่ะ So maybe would be they're still looking at others as well, and there's also another source which is still diesel generator, which only operates from 6 p.m. to around 10:30 p.m. So they still have somewhat electricity, and that's why they're still judging between the two. แล้วมันมีประเด็นเรื่องของการอยู่ด้วยไหมบางคนอาจจะไม่ค่อยได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคือในหมู่บ้านของเรามันมีอยู่เขาเรียกไงสองฤดูกาลคือหน้านี้เนี่ยหน้าบ้านเราจะเรียกหน้าแล้งมรสุมจะลดลงกว่าหน้ามรสุมคือจะไปทำงานอีกเกาะหนึ่งคือเกาะลิเป๊ะจะทำงานอยู่นู่น6 เดือนก็เลยพอหน้าพายุก็จะกลับมาอยู่บ้านคือทำงานไม่ได้ไฮซีซั่นก็จะกลับมาอยู่นู่นแล้วก็คือมีประเด็นนี้ด้วยคือไม่ได้อยู่บ้าน6 เดือนก็เลยไม่อยากจะติดตั้งอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ได้อยู่ติดกับบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ So some of them during the high season, the tourist high season, they go to Lipe and they're not home for 6 months. So when they come back, they basically just they don't need the system all the time. คือไม่มีใครดูแลที่บ้าน Yeah, no one's home as well. Thank you. บานโมงแล้ว เดี๋ยวคำถามคือเพิ่งนึกได้เหรอ ใช่เพิ่งแบบอ้าวตายแล้วบอกปันไว้เที่ยงครึ่ง เพลิน ให้ปันชี้แจงครับ ใช่ ยังไม่หิวใช่ไหมคะ ดูหน้าซะกัน วันนี้เราเชิญมาวันนี้ทางเจสันแล้วก็ทางสถานทูตเองมีการแล้วก็คุณทนายพี่เปิ้ลกระทรวงพลังงานนะคะ เชิญทางชุมชนมาประชุมกันแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญทุกท่านทานข้าวร่วมกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็ข้าวจากวันนี้เราข้าวจากร้านกะจิต กะจิต กะจิโฆษณา กะจิตโฆษณา ไหนๆก็ทำฉากมาแล้วถ่ายรูปหมู่ ใช่ ที ค่ะ เดียวเลย ก็ นะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวรบกวนขอถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคะ นี่ไงฉาก So before we have lunch